Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Hello, Beshi! Oh, nakaawag ka mat, Marieta. Matuloy ka diti outing tayo iji Tagaytay, Beshi? Wala, matuloy, Beshi. Apay ka di. No kasta nga rod, sumurutak, Beshi. Manuti contribution tayo ngay. Ay nawaw, agpakada ka nga umunakin nila kay mo, Beshi. Narigat di mairamraman na niya. Apay mairaman kayo ngay. Amangan kunak no planom ti aglibas, kat maamuan na ada kami ti kadwam. Amangan no panunutan na abad influence kami. Siya kun ti makaamukin lakay ko, si kakit dimot. Makapadanag kamot, Beshi. Ay nawaw, anya nga minti pagdandanagam aya. At damot nga minan asawang, Beshi. Saan akas idi anawaya ka nga agpaliwawang. Ay basta, sumurutak. Di kay madanagan, taagpakada akmat iti asawa. Abay kasta ti panagkitam kanyak Marieta. Kuang amin lakay. Anya day anya. Planok ti agbakasyon. Kailiw ko ni tatang lakay. Day talang gaya. Okay lang mo't kanyak no sarong karam ni tatang mo. Nawaya ka mo tawan trabaho. Kisayak ti ornong taa. Uwin, mangirwar ka iti pagpletem. Kan igatang mo iti pasarabo ni tatang. Kanong agbiyahe ka aya? Inton bigat matla ang lakay. Okay, palubusan ka bakit? Ay nawaw, agyaman aklaunay alakay. I love you. Alawin. Sige, hindi po yung tisilaw ta maturog tan bakit. At dapat trabaho inton bigat. Ay na, nagmayatan ti angin dito'y igit ti baybay, Beshi. Ay na, Beshi, siya kung ti madandanagan. Ay nawaw, anya manan ti pagdandanagam, aya. Sigurado ka kadian nagpakada ka kinila kay mo. Katuan mag. Inikanak to pa iti kwarta agastosa. Sigurado ka Naa, apay nga agdwa-dwa ka payla ang Beshi. Kaibagbagak lang nga rudan. Taamangan no nagrason ka laang. No maduktalan nila kay mo ada kami ti kaduham, amangan no gumuramit kada kami. Awan pagdanagam, takas na ko nakitayon. Amo nila kay kuti maipapan itilakad ko. Nagpakadaakan ko na, sakbe nga imayat. Mano nga aldaw ti bakasyon ni Marieta ijay lugar da, bastya na nakaw. Talungal daw lang nanang. Di agawid matlaang inton Sabadaw. Una lang. Simurot ka kumamot tapno makapag-relax ka mo't. Sana mabalin nanang. At trabaho. Ay nawaw, mabalin mo't nga aglib ka paylaang. Iton maminsan tulangin nanang. Ala, addakan ka day ta anak ko. Nagluto kayo ka din iti pangaldahon tayo. Mabisin ka din. Itay pa'y ananang. Maala, sumurot ka nga rudan ijay kusina tamangida sarak iti kananta. Mangal daw tan tanay anyat urasan. Adda madlaw ko Marieta anak ka. Anyamat day ta amadlaw yun, nanang. Kaslang imisit ka basay. Kaslang imisit ka kunak. Ay nawaw, gagangay na nanang. Napudot mo't ngamin ijay. Kasta aya. Wen, napudot ti panawan ijay ita, nanang. Ay kat naglotion ka kumaa. Naglotion akmat, ngamkurang, nanang. Mala, agdiretso ka niti silidyaw tapno makainan ka. Sigurado anabanno ka iti biyahem. Sapay adayo ti lugar dagiti dadakkel maw. Wen nga rod, nanang. Talaga makabannog ti agbiyahe. Kunaklakit di numaamuan na ti pudno. Naimbaglaangan ta nakapagrasunak adagos. Kumusta mo't ni tatang ijay? Nasaya at latamot lakay. Kumusta ti anayin na?
Ay, awan mo't nadakdakamat na lakay. Naimbagan mo siguro dagiti sa kanan. Wen lakay, makapagnamot Saan man ani tatang ti pagsaritaan ta? Agidda kakit di ta maturugtan. Umunakan bakit? Ay nawaw, di ka maturog. Aramidik pa iti report ko bakit? Umunakan, tas sigurado ang nabambanog ka iti biyahe. Medyo ngimisit ka pa yan. Napudot ngamin ijay, iso akasta. Di ka nagbalo ni tilusyon mo kaya. At damat, ngam kurang. Umunak nga rodan na maturog, no adapay aramidam. Okay, good night. Naimbaglaangan taday jay laang ti sinaludsod na. Anya ti plano yu ken Marieta aya, Bastian anak ko. Ay nawaw, anya plano na nang. Kayat kumeten ati maaddaan iti apo ko. Umapapala kung kadagiti kumarek. Inanang mit, saan pa kayat ni Marieta tagsikog? Ay nawaw, nasurok ang makatawanan tinapalabas, sipod nagkalaysa kayo. Saan mo't ang mabalin apilitin tayo di tao, no di na pa kayat na nang. No sa dino ngamin ati papapanan ni bakit mo. Kanayon laeng nga narumrumwar. Di mo't matatao dito'y balay katawan mo trabaho na. Psst, kontrolin nyo ti boses yung nanang. Ang mga numangag na kayo. Ay na, ibagbagak laeng ti madmadlaw ko, Bastian. Awan mo trabaho na. Ngam no apaya kanayon narumwar. Bakit? Kaya't kanumot tininanang ti maadan itapaw. Ay nawaw, mamin ano ka di nga ibagakken ka asa anak pa'y anak kasagana, Bastian. Kaano nga rod anak kasagana ka? Ibagaktoken ka Sige, anusan mi ti aguray bakit? Basta aguray kayo, tadyak kayat ti dagulit kunak manen. Ayun gayam, ada tilakad ko inton Sabado. Manain? Agawidak manen ijay lugar me. Apay manain? Asino ti masakit? Ay nawaw, awan ti masakit. Ha? Unang lakid din o da kabagyam masakit. Hindi na palaba sa bulan, nagawid ka manen ijay. Awan makit di Kaya't kula ang ti agawid ti kabsat ni tatang agnanaad ijay abroad. Kastaya? Wen, imbagak anasapsapa tapno ammom. Kasayak ti kwartang inpadulin mo kanyak alakay. Ammumat nga awan trabaho. Anya jay nadamag ko. Agawid ka numanan ni Marieta? Una nang. Ay nawaw, kaano laeng idinagawid ijay. Adda manen masakit aya akabagyanda. Awa, nanang. Agawid ka no ti kabsat ti katugang ang agnanad ija abroad. Apay, di mo kaya ti agpasyar ijay ayanda. Damo trabaho, nanang. O di aglive ka iti uray manunga aldaw laeng. Makatawon meten adi mo nakitkita ti katugangam. Kasaritak to ni bakit ko, nanyat may bagana, nanang. No siyak ti sika, sumuro takmet anak ko. Anya nga tano, makipasyarak matin ka, Marieta, bakit? Anyat ko nam lakay? Sumurutakin ka, no agawid ka kunak. Ay nawaw, adda ti trabaho. Saan mat amabalin nga aglangan ka Bastian? Aglivak pa ilang, bakit? Saanen akasapulan day talakay? Agtrabaho ka kitdi, taisupay ti swildom. Di mon samot kayat nga agawid aki jay, bakit? Saan akas talakay? Pampanunutok laang ti trabaho. Agtrabaho ka, tasyaklat nan ti agawid. Sakan to agawid ijay no Christmas. Di ka madanagan, tasyak ti makaamo nga agpalawag kini tatang. Maawatan na kamatkit di dayjay, taadakat nga rod trabaho. Hello, tatang. Kumusta kayo matan dita? Nasayang atak mo dito, basta na nakaw. Nakaawag ka ba? Salud-sudak ko man si Mang Putin ni Marieta dita, tatang. Ay nawaw, sa dino tinapalan ni Marieta aya? Nagawid anak yu dita, tatang. Agawid ka nung amin ti kapsat yaw ngagnanad di abroad. Day, awan mo ni Marieta dito. Awan mo't lang ti kapsat ko nga agawid dita. No kasta, inulbudan nakta asawak. Ay, una yan deta Marieta. Kung naglaki din, nagbalbaliwan ta nagkalay sa kayaw. Panagkunayo, tatang. Nagpaliwawang man nga tate anak yaw.
Sigurado na ita. Ang mga nasimuro man ka nagitigagayam na. Awan mo di tao. O na yun ta asawa. Agulbud pa yan tapnula ang makabulakbol. Nakasaritam ka di ti katugangam, Bastian anak ka. O nanang, Kahit si Mang Peten ti asawam ijay. nanang, awan ka numot ti manugang nyo ijay. Ha? Ay nawaw, kunak man no agawid ijay lugar da. Nagulbud manan. No kasta, nagpaliwawang man nga rutan ni Marieta. O nanang, sigurado da itan. Sa dino kumapay ti duma na pananangay. Ay una yan jay asawam. Day taagbalyudong mutin tar aramiden na. Isu adi na pa'y kaya tagsikog nanang. Saan pa'y nga rod anauma iti kinabalasang na no kasta? Marieta, saan ka kadipay analpas dita? Mabitla ang beshi. Aglosyo nakpay, ta ang mga nungumisita. Ay nawaho, itay pay day ta lotion, besi. Mabitla ang anday to'y beshi. Agawaam taitay pay nga agururay dagiti kakaduata. Umunakan, sumarunuak to. Pakibaga nga urayan dakwan. Agawaam ket di, taggidan ta. Makaungat dagi jay no nabuntog ta. Saan ang masulit ti bayad tayo no kwa? Ay, makabanog ti agbiyahe. Kumusta ta outing niyo? Outing mo't nga ibagbagam si ka, Bastian. Ti outing niyo kadagiti gagayim mo Jak amo kang ka. Di ka man agin di daam mo. Sika, Marieta. Nakasaritak ni tatang. Kat saan ka nung ijay tinapanam. Anya? Nagulbud ka. Tapnula ang makaduam dagiti gagayim mo. Aging gaitakit paliwawang ka. Kunaklakid din no nagbalbaliw ka ta nagkasartan. Saan mo't gayam? No ibagak nga outing ti makagapo, sigurado adinak palubusan. Nasayaat ka di kasta nga aramid ta asawa. Okay lang kanyak. No di mo kaya tagtrabaho. Ngam saan mo't anasayaat aday talatan agpaliwawang tar aramidam. Panunutam nga addaak nga asawang Marieta. Nagadulakit ding amo. Rugyamon tagimpake. Tay sublikan kini tatang mo. Anya? Saan ka pa'y gayam anauma iti kinabalasang mo? Maaramid mo pa'y tagulbod kanyak nga asawam. Tapnaawanan riri, isubli ka latan. Ay nawaw, gamit mo't ni baka mo dagita anak ka. Gamit na talaga, nanang. Pangipanamot ka dagita. Isubli ko ni Marieta, nanang. Anya? Saan pa analpas ti kinabalasang na? Isu anasay-saya at no isubliklatan kinitatang na, nanang. Saan ka di amaala dayta itinasaya at asaritaan? Saan nanang? Napunuan ako. Nasurok ang makataon mutin anagan anusak. Diyak kaya ti asawa apaliwawang nanang. Ti kunana iti, kat isardeng na, ti kastangar aramiden na. Ay, makauma. Apa yan, Marieta? Ang ti nararamid mo? Dakas ayat ti aginjoy tatang. Saan na? Ngam sobra mo, tinday tapa nag-enjoy mo. Agulbod ka pa yung kinilakay mo. Saan lang amin ang makaawat dahi Abastian tatang. Oran niya pa iti bagbagam. Sana may parbang di kastangar aramidam arakaw. Sikat ti babae. Rumbang laang asikas pum nilakay mo. Sana na'y tagbalbalyudong dararamidam. Ay, Nagasat ka kan Bastian nga asawam. Taad na natalgit at trabaho na. Kan saan ang nabisyo, ngam anya kinaramid mo. tulungan nakman nga ro tatang. Kasarita yun ni Bastian. Ang nga pag-uwapay laang. Ibagayo ata ikanak iti may sapay agundaway tatang. Sikat ti rumbang ang mga ramay, di ti kasta. Sikat ti mga ayok ang kuana. Alamot tan atatang, tulungan nak kuma. Please! Agkapay-kapay abalayan. Ay, nagyaman na, kabalayan. Anya nga minang tigagaram abalayan. Kabalayan, mabaling ka di akasaritam di anak mo. No, mabaling, ikan na kuma iti may sapay agundaway ti anak ko, abalayan. Kinasaritak mo't ti anak ko may papan iti dayta aba nag-abalayan. Anya ko nanay. Nalagadinan kayat ngam ipadas ko manen akasarita. Bareng maasyan iti asawa na kat ikan na iti may sapay agundaway. Ay nagyaman naklaunay alakay. Di nakman arakupan. Ay nawaw, apay kuma kat asawa kamat. Ang ingay ta, kat nasakit tinakam ko ka.
Sorry nga minan pakawanan na kun lakay. No saan ka pa anauma iti kinabalasang mo? Itag kunti wayawayam. Saan alakay? Bidot ko dayjay. Saanan maulit? Dak kaya ti sakit ti ulo. Saanan lakay? Agbalbaliwakon. Saan akon nga agpaliwaweng kan agulbod. Tapno awan pagsakitan tinakam mo. Kita ma, amangan nagpatinggalaang manan iti sauday ta. Panaknakak lakay. Panaknakak apudno ti panagbalbaliw ko. Pasensya kayon, Beshi, ngam saan ako na sumurot iti outing nyo? Oh, itaman pa eh. Diyak kaya't aguraan nak ti asawak, Beshi. Guraan. Kinapudno na, amin nga outing tayo idi, kat saan nga amo nila kay ko. Ay nawaw, tiimbagam kanya kat nagpakada ka, Beshi. Ulbud ko laang dayjay, Beshi. Ay unay kan, Beshi. Isu tinagapaan mi, Beshi. Aging ga itakat na sakit tinakam na kanyak. Isu asa anak pa'y asumurot. Ala, maawatan mi. Agsingsingpot ka matindi ka. No saan akayat nila kay mo, di mo aramidan, tapno awan riri. Wan, Beshi, talaga asaanan. Ada good news ko kan kalakay. Oh, kanya ti good news mo. Ne, ultrasound mo dahito bakit? Kahit ka di asawon dahito nga agdadagsan ka? Wan lakay, masikuga kon. Lukas ta, agbalina kon nga ama. Ay na, agyaman na klaunay bakit? Ayo may kayaw tamangan tayaw. Nakaidasara ko. Nanang! Nangang yun ay day! Ayam mo ko, nanak ko. Siyak ti kadwa ni bakit mo anag pa-ultrasound ni tay. Ay na, maragsa ka na klaunay bakit? Uray siyang alakay. At damat laangan ti aw-awirek. Di ka na makapaliwawang. Diyak matlaangan kaya ti agpaliwawang lakay. Dakkel ti nagbaliwan ti asawa manak ko. Kung nga ron na, kanayan mo nga dati di balay. Naimbaglaangan tana amiris na dagiti bidot na. Naku na, yung pa'y nanang. Saan nga iso pa pagparpari ko tak? Una, nariga ti maaddaan iti asawa asaan pa'y anauma iti kinabaraw. Wano kinabalasang na. Ay, nawaw! Sakbay amaki asawa ka, siguraduam anaumakan iti biag ti kinabalasang. Iti kasta kat awan ti agbalin aparikot intun agpamilyakan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.